Sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-na, da·alni video-de ia salgioni aram ga·akenga, badia a·songo ga·akengachim. Na·simangna ra·baenga, skanggipa joljol video-ni clips-rangko nirangchina na·simangko mol·molata. Langsung naiki, langsung naiki. Iya, Dragon Ball ini. Ripengrang, da·ode na·simang ia kan·dikbegipa video clips-ko nikangaha. Ian badia a·songo salgioni aram ga·akengachim, na·simangna ia video talatgen. Ian Indonesia a·songo aram gita apsan ong·gipa, gipokgipa, aram gita chacha ga·akonenganiko na·simang nikangna gita man·enga. Aro uano kam ka·giparang uko rikenga, saksa video ka·e aram ga·akgipako rim·na inenba rikenganiko na·simang nikangna gita man·enga. Ian aramde ong·ja, indiba pollutants-rang factory bang·gipa ba industry bang·gipa biap ong·ani gimin coal mine-rang dongani a·sel pollutant-rang jeko agangenchimode moilarang bangbango balboe donggiparangara liquid ba gas-rang form ong·achim. Uan form ong·ani somoio condensation ba process ong·ani somoio basakobade pollutants-rangara ia indake bangbango bokbake aram gita chacha form ong·e donga, uarangsa a·ona ga·akonenga ine locality-rangni talatanirangko knangna gita man·aha. Ripengrang, da·ode na·simang ia video ma·siangna gita man·gen. Ian Indonesia-o salgioni aram ga·akenga ine viral ong·aniko nikna gita man·aha. Aro viral ka·giparangba indaken viral ka·aha. Ian salgioni aram ga·akja, indiba uano industry bang·ani gimin aro factory bang·ani gimin uano pollutants-rang ba moilarang bangbango bokbake dongani a·selosa basakobade ia indake a·ona ga·aka ine talataniko nikangna gita man·aha. Iarangsan da·alni video-de, chakchike nisoenggipa sakantikon mitela, re·baenggipa video an·ching gipin video-ko nirangskana.